Assalawma áleykum, jigitler. Qalaysızlar, klasslaslar? Búgin keshke, Quda qálese, jıynalayıq. Qabıl ótkende mektep dáwirinde túsirgen kasseta bar edi ǵoy, sonı alıp shıq. Sonı bárimiz bir jıynalıp bir kóreyik. Kóriskenshe, jigitler. Ómirdiń eń shiyrin ótken demlerin, balalıqtıń shoqlıq erkeliklerin, mektep jıllarında esteliklerin, bárin bir esleyik, klasslaslarım. Tasıdıq talay xatlardı qızlarǵa, teńelgen júzleri ay juldızlarǵa, jandı da tigip jılwa nazlarǵa, tuńǵısh muhabbat dep, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız, jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız, jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Bala edik, muǵallimdi kúydirgen, qapa qılıp, jónsiz qabaq úydirgen. Waqıt bolsa ozǵır eń júyrek eken. Úlkeyip qalıppız, klasslaslarım. Búgin saǵınıshtıń jası quyılsın, kózler quwanısıp, kewil súyilsin. Shiyrin diydar bárimizge buyırsın. Jaqsı kúnde kóriseyik, doslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. júrdim, biraq tappadım. Hár bir úydiń nur biyneseń, júregimde men saqladım. Aynalayın klasstaslarım. Hár bir úydiń nur biyneseń, júregimde men saqladım. Aynalayın klasstaslarım. Eki órmekshi órnek toqıydı. Qızlar bolsa sabaq oqıydı. Muǵallim ma sabaq sorap turǵan shıǵar, qustay sayrap, aynalayın klasstaslarım. Shashlik dese topırlaytın, sabaq dese oqımaytın, aynalayın klasstaslarım. Muǵallim ma oqı deydi ǵoy, biraq onı túsinbeydi ǵoy. Vecher dese topırlaytın, sabaq dese oqımaytın, aynalayın klasstaslarım. Vecher dese topırlaytın, sabaq dese oqımaytın, aynalayın klasstaslarım. Araladım awıl baqtarın, izlep júrdim, biraq tappadım. Hár bir úydiń nur biyneseń, júregimde men saqladım, aynalayın klasstaslarım. Hár bir úydiń nur biyneseń, júregimde men saqladım, aynalayın klasstaslarım. Saǵınamız ótken shaqlardı, sol bir sátler. Doslıqtı sıylaǵan, dosların qıymaǵan, quwanǵan sátlerde dosların jıynaǵan. Is tússe basıńa, dosıńnan jasırma, hadal dos qaladı qol berip qasıńda. Sırǵıp ómir ózeń ornında turmaydı, jaslıq shaq ótedi, bir kún qol bılǵaydı. Sıylaslıq qaladı doslar áleminde, doslıq penen ıntımaq bolsın bar elemde. Sırǵıp ómir ózeń ornında turmaydı, jaslıq shaq ótedi, bir kún qol bılǵaydı. Sıylaslıq qaladı doslar áleminde, doslıq penen ıntımaq bolsın bar elemde. Doslıqtıń nıshanı siz bizden bastaldı, ıssıq dos qushaǵı seziler ashqanı. Dosıń barda qayǵı qarday erigen, endi doslıq jaylı shırqa menimen. Sırǵıp ómir ózeń ornında turmaydı, jaslıq shaq ótedi, bir kún qol bılǵaydı. Sıylaslıq qaladı doslar áleminde, doslıq penen ıntımaq bolsın bar elemde. Sırǵıp ómir ózeń ornında turmaydı, jaslıq shaq ótedi, bir kún qol bılǵaydı. Sıylaslıq qaladı doslar áleminde, doslıq penen ıntımaq bolsın bar elemde. Sen jaqın dosımsıń, berk isenimge, tek doslar. Qız etip, boy jetip, mine, úlken bayram ústine ushırasıp atırmız. Bayramlarıńız bayramlarǵa ulassın. Áwmin. Sizlerge bekkem densawlıq, semyańızda úlken awızbirshilik, elimiz paraxatshılıq bolsın. Jaqsı kúnlerde ushırasa bereyik. Allahu akbar. Allah. Oń bolsın bárińizge de. Raxmet, raxmet. Sizler menen bizler maqtanamız, paxırlanamız. Sizler bolmaǵanda qayda bizlerge bunday izzet-húrmet? Sonıń ushın bayramlarıńız bayramlar bolsın. Densawlıǵıńız bekkem bolsın. 7 jastan uqsap egizge, mektepke qatnadıq biz birge. Doslarım xoshlasqısı kelmey, toǵızınshını pitkerer gezde. Xoshlasıw keshesin ótkerip, attestat qolǵa alǵanımızda, ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Wa aleykum assalam, otırıń, húrmetli oqıwshılar. Sizler hámme jaqsımız, amanbız, saw-salamat otırıpsızlar ma? Hámme aǵayin-tuwısqanlar aman. Densawlıqlar. Raxmet, ózlerińizdiń kiyatırǵan jańa bayramları menen. Qutlı bolsın, oń bolsın. Bayramlardan bayramlarǵa jetkersin. Hámmeńizdiń keleshekte yaqshı insanlar bolıp, shańaraqlardı bekkem awızbirshilik penen Qudayım atqara bergeysiz. Raxmet. Aman bol, saw bol, salamat bol. Qızıqlı waqıya ma ózi? Qızıqlı waqıya ayt. Ay, umıttıq ǵoy qızıqlı waqıya. Miy joq ǵoy, miy, ya. Ne qızıqlı waqıya aytatınday. Jańaǵı Izam qonıstıń ishi shımshıytın edi. Solardı aytıp bereyik pe? Izam qonıs ishti buraytın edi ǵoy, ishinen burap alatın edi ǵoy. Qanday ustazlar, búgin sol 30 jıllıǵımız pitkergenimizge, sol mekteptiń arqasında, áytewir, usınday azamat bolıp jetilistik. Áytewir, bar bilimińizdi berdińiz. Áytewir, sonıń arqasında, minekey, usı dárejege jettik. Mine, bıyıl 30 jıl, 30 jıl bolıp atır, minekey, bıyıl. Soǵan 30 jıllıqtıń atınan, minekey, 78-lerdiń atınan, minekey, mına mektepke podarka. Mekteptiń podarkası. Qanday? Awa, sonı tapsırıwǵa ruxsat etiń endi. Mına balalardıń nesine. Sawǵalarımız. Mektebim, mektebim, janım mektebim, qaptalıńnan hesh qaramay ótpedim. Mine, búgin 30 jıl waqıt ótse de, saǵan aytar alǵıslarım kóp meniń. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, qádirli búgingi bayram keshemizdiń miymanları. Mine, búgin 1978-jılı tuwılıp, 1985-jılı mektep bosaǵasına qádem basıp, 1995-jılı usı mektepti tabıslı tamamlaǵan bir qatar jigit-qızlarımızdıń 30 jıllıq ushırasıw keshesine xosh kelipsizler, ázizler. Qol shapalaqlar bolsın, ázizler. Kewil keypiyattı kóterip, bayramlardı bayramlarday qılıp, bayramday qılıp ótkereyik. Qala berdi, búgingi 1-oktyabr ustazlar hám muǵallimler kúni bárshe ustazlarımızǵa qutlı múbárek bolsın. Demek, sizlerdi kóp kúttirmey, búgingi keshemizdiń qaharmanları, yaǵnıy 1978-jılǵı tuwılǵan jigit-qızlarımız tayın bolsa, qol shapalaqlar astında ortamızǵa mirát etemiz, ázizler. Muzıkalar astında. Tayınbız ba, qáne? Qol shapalaqlar bolsın. Hey! Balalıqtıń shoqlıq erkeliklerin, mektep jıllarında esteliklerin, bárin bir esleyik, klaslaslarım. Tasıdıq talay xatlardı qızlarǵa. Teńelgen júzleri ay juldızlarǵa. Jandı da táńgibek juwan nazlarǵa. Tuńǵısh muhabbat dep, klaslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jıllarım. Aytayıq jıynalǵan kewil sırlarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jıllarım. Aytayıq jıynalǵan kewil sırlarım. Qayda klaslaslarım? Búgingi keshemizdiń qaharmanlarına bir ájayıp qol shapalaqlar bolsın, ázizler. Kelemiz, aǵalar, apalar, ortanı toltırıp, eki qatarǵa dizilip turıp alamız, qáne. Endi, ázizler, búgingi keshemizdi ashıp beriw ushın hám de búgingi jaslarımızdı, jigit-qızlarımızdı qutlıqlaw ushın ortamızǵa jas úlken ustazlarımızdı mirát etpekshimen. Marhamat, ustazlarımız. Saltanatlı bayram keshemizdi ashıp beriw hám de qutlıqlaw ushın jas úlken ustazlarımızǵa mikrofondı beremiz. Kelemiz ortamızǵa. Mine, Joldas, ras, ras. Joldasbay Qarabaev atındaǵı burınǵı 11-sanlı, házirgi bolsa 4-sanlı mektep pitkeriwshileriniń 30 jıllıq keshesine xosh kelipsizler, ustazlarımız. Marhamat. Kelemiz. Kele beriń, awa. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar. Búgingi bayram bársheńizge qutlı múbárek bolsın. Usınday jaqsı kún, bayramlarda diydar nesip, kórisiw nesip ete bersin dep qalamız. Eń jaqsı tileklerdi usı ustazlarımızǵa tileymiz. Qala berdi, mine, búgingi kúnimizdiń, keshemizdiń qaharmanları, qala berdi, mına bárshe miymanlarımızǵa xosh kelipsizler deymiz, ázizler. Endi, ázizler, búgingi saltanatlı keshemizdi baslamay atırıp, usı búgingi bayramdı kóre almay ketken bir qatar marhum ustazlarımızdı, bir qatar jora-joldaslarımızdı, doslarımızdı bir eslep ótsek, maqsetke muwapıq bolatın shıǵar dep oylayman. Ruxsat bolsa, marhum ustazlarımızdı bir eslep, bir minut tınıshlanayıq, ázizler. Kóz jas tógip, marhumlardı esleseń, kewilleriń biraz jeńillesedi. Jaqsılar jánnetke, jaman dozaqqa, hár kim óz jolı menen ketedi. Jaqsı hámiyshe jaqsı boladı. Jaqsı jamandı hám jaqsı qıladı. Ruwxıń shad bolıp kóter basıńdı. Qapa bolıp shırtpa hárgiz qasıńdı. Húrmetleymiz máńgi seniń atıńdı, bul dúnyada shákirtiń bar, ustazlar. Máńgige óshpestey atıń qalıp tur, bizge jarap tur, bul dúnyada shákirtiń bar, ustazlar. Marhum ustazlarımız Orazbay aǵamız, Baxtıbay aǵamız, Aytbay aǵalarımız, Tatlımurat marhum ustazımız, jáne de Biybisara marhum ustazlarımızdıń jatqan jeri jaylı bolsın, ilayım ruwxları shad bolsın. Jáne de usı kesheni kóre almay ketken usı jigitlerdiń, usı qızlardıń bir qatar dosları bar. Olar da usı kúnlerdi kóremiz, 30 jıllıq, 40 jıllıqlardı kóremiz, usı bayramda bas bolıp shólkemlestirip júremiz dep árman niyet etken shıǵar. Óldi desedi, óldi desedi insandı, shıqqannan keyin janı, ózi ketken menen bar ǵoy ul-qızlarında, tuwǵan-tuwısqanlarında qanı. Balalıǵım kelse edi qaytadan, ustazıma mıń raxmet aytaman. Búgin, doslar, klasslaslar jıyılsaq, partalasım, sol joramdı joytaman. Marhum doslarımız Azamat aǵa, Baxtıbay marhum joramız, Quwanısh joramız, Nókisbay joramız, Jańabay marhum joralarımız, Jeńisbay atlı marhum joralarımızdıń ruwxları shad bolsın, jatqan jerleri jarıq bolsın. Jańa aytıp ótkenimdey, olar da usı kúnlerdi azǵana kewlińizdi eljiretip alǵan bolsaq, keshirim soraymız. Endi búgingi bayram keshemizdi dawam etemiz, ázizler. Marhamat, jasúlken ustazlarımızdan bir shetten búgingi jigit-qızlarımızǵa, qalaberdi, búgingi bayram menen qutlıqlap, búgingi bayram tileklerin jasúlken ustazlarımızdan baslap beremen, marhamat. Kimnen baslaymız, qáne, jasúlkenlerimiz? Marhamat. Assalawma áleykum, qádirli oqıwshılarım. Assalawma áleykum, qızlarımız, kelinlerimiz. Minekey, eń birinshi sonı aytıwımız kerek. Kúni keshe aramızdan ketken muǵallim ustazlarımızdı, qatar oqıǵan bir altı jigittiń bárin eslep, sadaqa bergen ekensizler birinshi. Alla dárgayında qabıl bolsın sadaqalarıńız, Qudayım. Ekinshi, búgin bir ullı bayram, Ózbekstan boyınsha Muǵallimler hám ustazlar kúni. Sonıń menen bárińizdi qutlıqlayman. Qudayım, usınday kúnlerge jıldan-jılǵa jete bereyik. Endi búgin bir niyet etip, 30 jıllıqtı 1994-95-oqıw jılında pitirgen jaslar, qızlar, jigitler ustazlar menen ushırasıp, ózleriniń semyaları menen ushırasıp, birge bir mına Bozatawdıń dal ortasındaǵı úlken bir payızlı jerde, Bozataw kafesinde, Bozorda kafesinde ustazlardı shaqırıp, jigitlerdi shaqırıp, bir kese shay ústinde ushırasıp atqan ekensizler. Oń bolsın, Qudayım. Islerińizde tabıs bolsın. Bir 40 jıllıq, 50, 60 jıllıq nesip etsin ushırasıw usınday. Raxmet sizlerge, kóp sóylewge bolaydı. Áste-ásten ayta bereyik shetten. Raxmet, jáne bir márte. Húrmetli shákirtlerim, mine, qosılıp atırǵan miyman doslarım, mine, esledik bárimiz hám, sol kewilde qapalıq, sol kewil ornına túsip atırıptı. Endi bizler olardı máńgi esimizden shıǵarmaymız. Mine, búgingi úlken belgili sánege qosıp otırǵan, mine, qızlarımız, balalarımızǵa mıńda bir raxmet. Mine, búgingi bayram hámmege qutlı bolsın. Bayramlarıńız bayramlarǵa jetsin, baxıtlı bolıń. Barlıq waqtında sizler menen bizler paqırlanamız, maqtanamız. Máńgi sizler de quwanıp júremiz. Al. Assalawma áleykum, pitkeriwshiler, kásiplesler, mına xızmettegi jigitler. Minekey, hámmeńiz mına ushırasıp, bir-birińizdi eske alıp, 30 jıllıq belgilep atırsızlar. Qutlı bolsın, oń bolsın, Qudayım. Aramızdan ketken doslarımızdı eske alıp atırsızlar. Qabıl bolsın sadaqalarıńız. Sizlerdiń, minekey, hámmeńiz xojalıq bolıp, shańaraq bolıp, úlken azamat bolıp jetiskensizler. Kóz tiymesin, shańaraqlarıńızda awızbirshilik tileymen. Ul-qızlarıńız aman bolsın, kásiplerińizden kamal tabıń. Minekey, ustazlarıńızdan sıylap atırsızlar. Tap bayram kúnine qoyǵan ekensizler. Raxmet usını shólkemlestirgen, qollap-quwatlaǵan jigit-qızlarǵa. Qudayım, kesheńiz jaqsı ótkey. 40 jıllıq, 50 jıllıq, hámmege tórt kóz túwel nesip etkey, Qudayım. Sol waqıtta da kelip ushırasıp, sizlerdi qutlıqlaǵaymız. Raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli oqıwshılar, ustazlar. Minekey, búgin bayram múnásibeti menen birge báribir qosılıp, 30 jıllıqlardı belgilep atırǵan ekensizler. Qutlı bolsın, oń bolsın. Minekey, bul bayram hámme kásip tarawlarına da birdey. Sebebi ustaz degenniń ózi bir kásipti emes, barlıq. Barlıq hámmesi erisip atırıptı. Minekey, sizler shańaraq qurıp, úyde balalardı tárbiyalap, keltirip atırıpsız. Demek, sizler hám ustaz. Sizlerge hám, Quday qálese, aldıńızdaǵı waqıtlarda ele de kóp ustazlıq wazıypalarıńız aldıńızda turıptı. Mine, usı sizlerdiń hám jumıslarıńızda tabıs, amanlıq, densawlıq, úlken bir dáwletli insanlar bolıp jetilisip islep atırsızlar, xızmet aytsın. Jaqsılıq aytıp atır. Tiykarı sebepshi mınaw 30 jıl dep atırsızlar. Durıs, 30 jıl hám bir jigittiń ómiri. Jańa tuwılǵan bala 30qa shıǵadı. Sol sáneni belgilep, mine, ózlerińizdiń basıńızdı qosıp, sol nede ustazlardı shaqırıp shólkemlestirip atqan ekensizler. Raxmet. Bunı shólkemlestiriw hám áne adamlardıń qolınan kele bermeydi. Sonı shólkemlestirgen qızlarǵa, jigitlerge raxmet. Men ne demekshimen endi? Bu jerde 30 jıl, 40 jıl, 50 jıl, 60 jıllıqta da ushırasıw sizlerge nesip ete bersin. Sol arasında mına ustazlarıńızdan bári aman-saw bolıp qatnasqan. Endi bir jaǵı ekinshi, mınaw ustazlar hám murabbiyler kúni eken. Kóbisińiz, endi bárińiz de sol tarawda bar shıǵarsızlar. Hámmeńizge de oń bolsın. Sol bayramnan bayramǵa oynap kúlip jete beriń dep tilek tileymen men. Assalawma áleykum, húrmetli kásiplesler. Mine, búgingi saltanatlı ushırasıwdıń iyeleri, qaharmanları, shákirtlerimiz. Búgingi jaqsı kúnińiz hámmeńizge oń bolsın. O, ádiwli muǵallimim, ustazım, balalıq ómirimniń boldıń baǵmanı, deydi. Mine, sizler sol baǵ, mektep bolatın bolsa, baǵmanı ustazlar eken. Mine, ustazlarıńızdı húrmetlep, mektepti kóreyik dep, usınday pitkergenińizge de 30 jıl tolıp, sonı belgilep atır ekensiz. Ilayım, so oń bolsın, sátin bersin. Keshe bizge qońıraw qılǵan qızlardıń birewi aytıp edi, kishigirim-aw, ustaz, kishigirim dep. Hesh qanday bas qostırǵan, birlestirgen, bir hámmeni so diydar nesip etkendey, búgingi merekeniń úlken-kishisi joq deydi. Sol shólkemlestirip atırǵan balalarımızǵa, qızlarımızǵa, hámmesine de raxmet. Mine, búgingi kúni bizler de kúnde ushırasıp júrmeymiz, diydar nesip etip, mine, jas úlken aǵalarımız benen birge, qatarlarımız benen, zamanlaslarımız benen ushırasıp otırmız. Sonday ómirden ótken bir alımlarımız aytadı ǵoy, ómirdegi jasaǵan insanlardıń ózi, deydi, úyretiwshi hám úyreniwshi bolıp taypaǵa bólinedi, deydi. Eger ekewinen de xabarı joq, ekewine de qosılmaytuǵın adamlar ol adam emes, haywan, deydi. Mine, solay eken, bizler úyretiwshi dep, ózlerińiz bizler úyreniwshi dep, usınday bir-birewge húrmet-izzet etip atır ekensizler. Hámmeńiz de ullı-ullı insanlarsız, insanlarmız dep esaplap, búgin bizler so quwanıp otırıppız. Júdá jaqsı. Barlarıńızǵa shúkir deymiz. Mine, Ótkende 30 jıllıqtı berdi, 77-jıllar ma? Solar, way-o, 30 jıldan keyin kórissek, olardıń ishinde kimler bar eken, kimler bar eken, dedik. Kelsek, bárimizdi hám kórip, haw, mına pálenshe ǵoy, tólenshe ǵoy dep atırıppız. Ókpelemegeysiz, mine, jas minse sonday boladı eken, bayaǵı ata-analarımızdıń aytatınları hámmesi aldımızǵa kelip atır. Qarasaq, jańa hesh qaysısın da umıtpaǵan ekenbiz, biledi ekenbiz. Raxmet shákirtlerimizge. Mınaw Lala ǵo, mınaw Dárbiyke ǵo, mınaw ózimizdiń qádimgi organizator Malika, Dilbar, Tamara, Marjan, hámmeńizdi, hámmeńizdi bilemiz. Maxmud, Nazar, atı atalmay qalǵan balalarımız, ókpelemeń, hámmeńizge de shın kewilden raxmet aytamız. Sol semyalarıńızda baxıt bolsın, amanshılıq bolsın. Endi jaratılısta adam dúnyaǵa keledi hám dúnyadan ketedi deydi. Mine, qıylanıp atırıppız, biraz balalarımız so ketip te qalǵan eken, ilayım jayları jánnette bolǵay. Mine, aramızda júrgen balalar, qızlarımız, jas úlken qatar-qurbılarımız, hámmemiz aman bolǵaymız. Bul ómirdiń duzın tatıw, ilayım so uzaqqa sozılıp ómirlerińiz hámmeniń uzaq bolǵay, densawlıqlarıńız kúshli bolǵay, usınday tınıshlıq, toqshılıq zamanımızda jaynap-jasnap júriw hámmeńizge nesip etsin. Qala berse, sizler sonday qılıp shólkemlestirgen, sonday qılıp jaqsı bir sáneni belgilegen ekensizler. Mıń da bir raxmet. Sebebi bizlerdiń de, sizlerdiń de yadıńızdan shıqpaydı. Bul súwret degen, bul mereke, jaqsı niyet degen, mına súwretke túsiw degen máńgilik qalatuǵın nárse bul. Házir qansha-qansha jıllardan keyingi aktyorlardı, aktrisalardı kórsek, hámmesi yadıńızǵa túsedi, solay ma? Mine, sizler hám sol jańa aytıp atırıppız, jaratılısta birew keledi, birew ketedi. Mine, aramızdan ketken waqtımızda da sol hesh qanday onıń nesi joq. Hámme-hámme umıtılmaytuǵın dárejede, qala berse, xalıqaralıq, ulıwma xalıqlıq bayram, muǵallimler kúnine tuwrılaǵan ekensiz. Respublikamızdıń bilimlendiriw xızmetkerlerin, aramızdaǵı, rayonımızdaǵı sol kásiplik bilimlendiriw xızmetkerleriniń hámmesin men shın júrekten qutlıqlayman. Hámmeniń jumıslarında Qudayım tabıs bolsın. Sol jáne bir márte aytajaǵım, sol waqıt ǵániymet hámmege. Meniń ózim sonday bir ne qılaman, jańa kiyatırıp, jańa Qonısbay aǵa menen sóylessek, men qosıq jaza almaytuǵın boldım, Qonısbay aǵa menen birge keledi. Yaq, Qonısbay aǵa aldındaǵı menen sóylesip keldi. Sol jetemen degenshe bir-eki kuplet qosıq jazdım qoy, hámmege jazıp júrip, bularǵa qalay jazbayman men? Al, ápiwayı jerde jazıp, bir maydan otırıp, turıp, birewge qutlıqlaw jibersek hám qosıq jazǵımız keledi. Bir tásirli bolsın, bir quwanıp qalsın, kewlin alayıq dep. Sol sizlerge de waqtıńız bolsa, bir-eki kuplet qosıǵımdı oqıp bermekshimen. Qutlıqlaw retinde. Assalawma áleykum. Dáslep kásiples. Búgin diydar etip júrgen kóp eles, bayramıńız qutlı, kelgen kúninde 30 jıllıq ushırasıw etipti teńles. Shákirtlerim, qutlı bolsın diydarlar. Maba emes mehir qoyǵan sıylawlar, zamanında ozıp túsip ustazdan, júreklerde jalınlaǵan shıńlaw bar. Qanat baylap ushqan uyań mektepte, kelipsizler zıyarattı etpekke. Imarattıń eń ullısı bul mákan, kimge nesip, kimge árman jetpekke. Baxıtlısız, shákirtlerim, usı kún, shadlıǵıńız belli shıǵar yoshıp ún. 30 jıllıq nıshanıńız múbárek, oqıwshılar, júregińiz pák hám shın. Ustazlardı qádirlep, ustazlar bayram. Bul bayram, bul bayram diydarı esletti qaydan. Ustazlar kúni de bolsın múbárek, orın alǵan shıǵarsız usınday jaydan. Ushırasıw mákanı bolıp Bozorda, jańa dástúrlerdi alıpsız qolǵa. Ustazdı sıylaǵan, pir tutqan shákirt, ullı pazıylettiń nıshanı ol da. Saw bolıń bársheńiz uzaq jas penen, tulǵa bolıń belgili bir ómir kelgen. Minnetdarman kóristirip qanshanı, boyıńızda jámlengen sıylardı bergen. Shıǵa beriń mártebeli maqtanısh elden. Saw-salamat bolǵaysız, Qudayım. Hámme waqıt amanlıqta kóriskeymiz. Assalawma áleykum. Úlken bayram jasap atırsızlar, bas qosıp atırsızlar. Sol bas qosıp, jıynalısıp, sol bayramnan burın ótkenlerdiń ruwxına Quran baǵısh ettińler. Qudayım qabıl bolsın, sizlerden riyza bolsın. Táǵdiri shıǵar báriniń de. Al, usı bayramdı jaqsı ótkerińler. Assalawma áleykum, húrmetli búgingi 30 jıllıq keshesiniń sebepshileri, áziz ustazlar. Búgingi kirip kelgen bayramlar hámmeńizge qutlı, múbárek bolsın. Sol hámmeńizdiń iygilikli jumıslarıńızda tabıs tileymen. Búgin qos bayram, mine, 30 jıllıq, 78-jıllardıń 30 jıllıq bayramı eken. Sol bayramdı shólkemlestirgen jigit-qızlarǵa úlken minnetdarshılıq bildiremen. Olardıń shańaraqlarına amanlıq, jumıslarına tabıs, perzentlerin sol ósiriwde sharshamay, aldımızda aman bolıp, sol mektepte, toy-merekede kórsek, jaqsı niyet, quwanıshlı kúnlerde kórisiw nesip ete bersin. Búgingi bayramlar hámmege jáne bir márte qutlı bolsın. Bayramlarıńız oń bolsın, 30 jıllıq, tam 30 jıllıqqa oynap kúlip jetkere bersin. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, mine, ájaǵalarımız, ájapalarımız, búgingi bayramımız qutlı bolsın. Sol 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıq bayramda sol basıńız pútin amanshılıqta bayramlap júre bergeysiz. Jolıńız tiye bizlerge. Raxmet. Ustazlarımızǵa ájayıp qol shapalaq bolsın, ázizler. Ustazlarımız, kúnime aytqan jaqsı tileklerińiz, duwa pátiyalarıńız Alla dárgayında qabıl bolsın. Aldımızda aman bolıń. Bárshe ustazlarımızǵa jáne bir márte bayram menen qutlıqlaymız. Jaqsı adamlarǵa jolıqqan kúniń, uyqıń pútin bolar, waqtıń xosh bolar. Kewliń kóterińki, ilham yosh bolar, jaqsı adamlarǵa jolıqqan kúniń. Marhamat, endi ustazlar bir estelik ushın súwretke túsip alsaq, ya? Jańa ustazımız jaqsı gáp aytıp ketti. Bul súwretler, videolar máńgilik qaladı, ya? Keliń, mına plakattıń qasına bir estelik ushın súwretke túsip alayıq. Bárshe miymanlarımızǵa, ustazlarımızǵa jaǵımlı ishtey tiley otırıp, búgingi kúnimizdiń qaharmanları, yaǵnıy búgingi oqıwshılarımızdıń ustazlarına arnalǵan tayarlap kelgen sawǵaları bar eken, qabıl alamız, marhamat. Oqıwshılar ustazlarǵa otırǵan jerlerine aparıp tapsıra beremiz bir shetten, ásten. Ustazlarımızdı qayta-qayta ortaǵa shıǵarıp júrmey-aq qoyayıq, ya? Bárekella. Oqıwshılar, bılay-bılay júre bermey otıramız endi, yaqshı ma? Mektepte de sonday ma edińiz? Sonday edik deydi. Bárekella, bárshe miymanlarımızǵa jaǵımlı ishtey tileymiz. Búgingi kúnimizdiń qaharmanları, ash bolıp qalmań, yaqshı ma? Azannan beri júgirip júrsiz, kesheden beri. Shay paylanıp alamız, qáne, ázizler. Jaǵımlı ishtey tileymiz. Óz náwbetinde saz-sáwbetlerimizdi dawam etemiz, qáne, marhamat. Ustazlarımızǵa janlı hawazda muzıkalar boladı. Jaǵımlı ishtey tileymiz ustazlarımızǵa. Jigit kórseń Májnún talǵa súyengen, sen de jaslıq kúnlerińdi umıtpa. Kúte kúte zerigiwdi bilmegen, bosqa ketken túnlerińdi umıtpa. Kúte kúte zerigiwdi bilmegen, bosqa ketken túnlerińdi umıtpa. jayaw xızmet etseń de, beresiń kóp ekewnińdi umıtpa. Diydilegen maqsetińe jetseń de, árman ómir jetegińdi umıtpa. Diydilegen maqsetińe jetseń de, árman ómir jetegińdi umıtpa. Úyde qalǵan opawıńdı umıtpa. Bári óz úlkeń, óz jeriń bolsa da, tuwılıp ósken mákanıńdı umıtpa. Bári óz úlkeń, óz jeriń bolsa da, tuwılıp ósken mákanıńdı umıtpa. Bilim bergen ustazıńdı umıtpa. Raxmet. Endi, ázizler, 30 jıl, 30 jıl degende kóp nárseler ózgerdi, ya? Sol balalıqtaǵı shaqlarımızdı eslep, balalıqtaǵı qızıq waqıyalardı eslep, birew-birewimiz benen diydar nesip kórisip otırmız búgin. Qáne, marhamat, endi az-maz tınıshlanıp, birew-birewimiz benen ásten sáwbetlesip otıramız, ya? Jaǵımlı. Qáne, oqıwshılar, ustazlarımızdan bir xabar alıp atırmız ba? Salamat bolsa, ustazlarımızdan bir bayram tileklerin esiteyik, ya? Al, yaqshı jigitler, qızlar, muǵallimler, húrmetli. Mına, azmaz toy toyday bolsın degen ǵo. Qırtay-qırtay bir tilek, jaqsı tilekler aytılıp atır. Dasturxanlar tolı bolsın, semyalarda amanlıq bolsın. Dáwlet jorǵalarıńız súrinbesin, júzlerińizde kúlki bolıń. Al, Qonısbay, alıń, sonıń ushın alayıq. Yaqshı, yaqshı, raxmet. Húrmetli miymanlar, mine, búgin sáneli kúnge diydarlasıp otırǵan ekenbiz. Diydarlarıńız qutlı bolsın, máńgi bolsın. Sizlerge minnetdarmız. Sebebi sizler ustazdı sıylaǵan adam hesh waqıtta tómen bolmaydı, barlıq waqtında alda júredi. Sonıń ushın márhamańız bekkem bolsın. Semyańızda awızbirshiligińiz kúshli bolsın barlıq waqıtta sebebi. Yaqshı, minekey, sol tilektiń kópligi bolmaydı. Sol ayta bereyik. Mine, jas úlkenlerimiz jaqsı tilekler aytıp atır. Bárshesi de qabıl bolsın. Mine, qos-qos bayramlar bolıp atırıptı. Álbette, tilek aytıw, qayta-qayta aytıw jarasadı búgingi bayramda. Sol hámmeńizge birinshi ret sol bekkem densawlıq tileymen, usınday bayramlardı kórip júriwge. Bir-birewge xabar berip, al júreyik, al barayıq deytuǵın awızbirshilik tileymen. Elimizge tınıshlıq tileymen. Uzaq ómir tileymen. Mine, búgingi bizlerdiń basımızdı qosıp otırǵan mına balalarımız, shákirtlerimizge shańaraqlarında amanlıq, ózlerine bekkem densawlıq, jumıslarında úlken-úlken tabıs tileymen. Mine, qızlarımız kiyatırıptı, sup-sulıw bolıp. Ilayım, hámme waqıtta úseytip jasarıp júre beriń. Zamanımızdıń ózi sizlerdi jasartıp qoyıptı. Mine, bizler 60-tan asıp atırmız. Burınǵı waqıttaǵı sol 60-tan asqanlar hasa ustap, basların orap júretin edi. Mine, sizler házir, bizler esaplap kórip atırmız. Bular da 50-ge keldi ǵo dep atırıptı da. 50-ge shıqqanǵa usamaysız, túpálam kóz tiymesin. Ilayım, sol elimizdiń, xalqımızdıń ardaǵında bolıp, sizler de sol bizlerdey sol húrmetke sazawar bolıp júre bergeysiz. Ul-qızlarıńız er jetti, úylenip atırıptı. Maqul, solay ma? Sol aqlıqta súyip atırsız, ilayım, sol shawlıqqa da jetkersin. Amanlıq bolsın, jaqsı kúnlerimiz kóp bolsın. Turǵanay, qalaysań? Al, sol hámme waqıt jaqsı kúnlerdiń gúwası bolıp júre bergeymiz. Mine, sol sizler ushın mına balalarımız, Berdaq pa edi, balam, atıń? Jańa sen de kelin menen birge keldik. Apa, 30 jıllıqqa kiyatırsız ba, dedi. Awa, dedim. Sol jerge biziń Berdaq xızmet etetuǵın edi dep, atıńdı umıttım da, kelgennen keyin jańa kórip yadıma túsip atır-aw. Hámme waqıt jaqsı kúnlerge xızmet eteseń, balam, sol abıray-mártebeń bálent bolsın. Sol jaqsılıqqa, usınday toyǵa, quwanıshlarǵa xızmet etip, sol sizlerdi de usınday 30-40 jıllıqlarǵa jetkersin. Al, sol yubileylerińiz dawam ete bersin. Siz-biz bolıp bir-birimizdi kórip júre beriw ilayım nesip etkey, amanlıq bolǵay, jaqsı kúnlerimiz kóp bolǵay. Saw-salamat bolǵaysız. Yaqshı, minekey, áziz, mine, oqıwshılarımız, endi inishek qarındaslarıńız ǵoy kóbisi. Mine, ustazlardıń hámmesi jaqsı tilek bildirip atır, tileklerdiń hámmesi qabıl bolsın. Qudayım sizlerge sol bekkem densawlıq tileymen, jumıslarıńızda, shańaraqlarıńızda amanlıq. Qudayım usı kóristigińiz usınday jaqsı niyet, quwanıshlı kúnlerde kórise beriń. Búgingi berip atqan 30 jıllıq yubileylerińiz qutlı bolsın. Sol qosıp búgingi bayramı hámmeńizge de qutlı bolsın. Sol bayramnan bayramǵa hámmeni oynap kúlip jetkere bersin. Bárhama kórsek jaqsı niyet, quwanıshlı kúnlerde otıra bereyik. Jáne bir márte qutlı bolsın. Al, aman bolıń. Awa, klass rugı men bulardıń. Marhum Aytbaydıń atınan kelip otırman ǵo. Al, mine, búgin júdá quwanıp turman men. Meni usınday húrmetke sazawar etken, usınday baxıtqa mirát sazawar etken kúyewim marhum Aytbaydıń mıń-mıń alǵıs. Minekey, sonıń arqasında men, minekey, klass basshı bolıp kelip atırıppan, izinde qalǵan insan bolıp. Qudayım ruwxları shad bolsın, sizlerden Alla riyza bolsın. Sol sizlerdiń mına qasımızda turdı da házir, más bolıp. Sizler keshegi dep esaplap ózim qarasam, men 20 jasta kelsem, Aytbay 22 jasta. Usı mektepke muǵallim bolıp kelgende, az jańa oqıwdı pitirip kelgen gezimizde. Qarasaq, mennen 10-aq jas kishkentay ekensiz ǵoy. Sol waqıtta júdá jas ekenbiz. Qudayım, bayramnan bayramǵa, jaqsı kúnnen jaqsı kúnge, tórt kóz ól, otbasımız, bala-shaǵamız benen, eldiń tınıshlıǵı menen, amanlıǵı menen, baxtımız, taxtımız benen júre bergeymiz. Endigi, Quda qálese, 35, 40, 50 jıllıq yubileylarda hámiyshe sizler menen men qatar júre bergeymen. Meniń mına ustazlarım, meniń de ustazlarım. Men kelgende 20 jasta ekendi, bári de orta jastaǵı kisiler edi. Mine, qarap tursaq, mine, ómir eken da. Biraq báribir baxıtlı insanlarmız. El xızmetinde, el húrmetinde júrgen insanlarmız. Al, amanlıqta, jaqsı kúnlikte kórise bergeymiz. Raxmet. Raxmet, saw-salamat bolıń, aytqan jaqsı tileklerińiz ushın raxmet deymiz. Qáne, mına jaqta ustazlarımız bar ǵoy, mine. Jası úlken ustazlarımız, marhamat. Aǵa, qaysı pánnen sabaq berdińiz? Rus tili ádebiyatınan. Minekey, hámmeńizge raxmet. Úlken bir quwanısh. Sol sizlerdiń ushırasıp, sizlerdi kóreyik dep hár jıynalıp atır. Qudayım jaqsı bolǵay. 40 jıldı belgileń, 50 jıldı belgileń. Ózlerińizdiń hám 50, 60, 70 jıllıǵıńızǵa qatnasa bereyik usınday. Toylarıńız toylarǵa ulassın. Dawamlı bolsın, Qudayım. Amanlıq bolsın ma? Raxmet, ustaz. Marhamat, ustaz. Siz qaysı pánnen berdińiz, aǵa, ustaz? Ximiya, biologiya. O, ximiya, biologiya. Oqıwshılardıń eń jaqsı kóretin sabaǵı, ya? Marhamat, ustaz. Turmıstaǵı, turmıstan bul úlken sabaq. Usı turmıstaǵı alǵan bahańız júdá jaqsı baha. Sebebi usı dárejege jetiskenniń ózi úlken baha. Buǵan jetken hám bar, jetpegen hám bar. Qudayım sizlerdi bunnan da beter júdá jaqsı bir insanlar bolıp jetilise bergeysizler. Mine, keyingi áwladlar, ul-qızlarıńız jetilisip, kimniń balasısań, kimniń qızısań degende, pálenshenin balasıman, qızıman degen bir abıraylı bir jaslar bolıp jetilissin. Keleshekte sizlerde jáne de bunnan da jaqsı ushırasıwlar kóp bola bersin. Mine, xızmet islep atırsızlar dese, xızmetlerińiz Alladan qaytsın. Qudayım, hámme waqıt ushırassaq, usınday jaqsı niyet ústinde ushırasa bereyik. Ay, raxmet, ustaz. Kórdińiz be? Tilek aytpaymız deydi ustazlarımız. Al, tilektiń kóbi bolmaydı. Qarań, házir mına ustazlarımızdıń aytıp atqan tileklerine men qarap turıp, men mına jaqta tolqınlanıp turıppan ház etip. Raxmet, mına oqıwshılarımızǵa da, oqıwshılarımız dep ayta bereyin, endi usı jerde oqıwshılarıńız ǵoy, ya? Oqıwshılarǵa da raxmet, usınday ustazlardıń, jası úlkenlerdiń pátiya-duwaların alıp júrmek nesip ete bersin. Marhamat, mına qızlarımız sóyleymiz deydi, marhamat. Mına, húrmetli ustazlar, muǵallimlerimiz, búgingi bayramlarıńız qutlı bolsın. Bizlerdi usınday dárejege jetkergen, kamalǵa keltirgen sizler dep, sizlerge minnetdar bildiremiz. Ne qıl deymiz, bárhá jaqsı kúnlerde usınday 30, 40, 50 jıllarda ushırasıw nesip ete bersin. Mına qaraqalpaq tili muǵallimimiz, ustazımız. Endi házir balalarımızǵa aytamız ǵoy, sizler shıǵarma jazbaysız ba, kirisiw, kiris jazbaysız ba deymiz ǵoy. Bayaǵılar sóytip jazatın edik, shıǵarma jazatın edik, kirisiw, birinshi kirisiwin jazıp alatın edik. Rımxan apama, ustazıma raxmet aytaman. Sonsha meni olimpiadalarǵa shekem súyrep, Nókislerden hám orınlardı alıp, usı muǵallimniń arqasında. Russkiy yazık muǵallimimizge de raxmet. Házir balalarımız aytadı, mama, deydi, sizler qalay bilesiz russkiy yazık, deydi. Bizlerdi eki podgruppaǵa bólip oqıttı. Klara apa menen Qonıs aǵa degen. Bizlerden russkiy hayran qaladı balalarımız. Ne, házir oqımaydı ǵoy. Hayran qaladı, kim úyretti mama sizlerge dep, ne? Qalay túsinesiz dep, ne? Raxmet, Bekpolat muǵallim eń tórt qoyǵanına quwanıp qaytatın edik ǵoy. Nemis tili muǵallimimiz hám házir kóp medshkollarda oqıdıq ǵoy, kóp payda berdi bizlerge. Angliyskiy, nemis tillerin. Hámme ustazlarımızǵa raxmet aytamız. Mına ishinde sol Rımxan apam qashan kóremiz dep, usınday tileklerimdi qashan aytaman dep júretin edim ózimnen. Awa, diktant jazǵanda da shıǵarma, Sansızbay muǵallimimiz hám ketip qaldı. Klastan meni shıǵarıp jiberetin edi, sen analarǵa úyretip qoyasań dep, ne. Doskanı urıp turıp, yadıńızda ma? Urıp turıp úyretetin edi, ne. Mına mınaǵan qossań, mınanday boladı dep, ne, Sansızbay aǵaǵa raxmet. Awa, Aysulıw muǵallim dep, nesi menen júzigi bar edi, doskaǵa urıp, sóytip úyretetin edi bizlerge de. Házir matematikadan hám sol jaman bolmadıq, jaqsı boldıq. Sonday. Al, minekey, ustazlar, búgingi merekeńiz qutlı bolsın. Qudayım so mına merekeden merekege jetilise beriń. Minekey, kúni menen jaqsı tileklerdi aytıp atırsız, bári qabıl bolsın. Bári usı sizlerdiń arqańız, minekey, sol hárip úyretken, ne tárbiya úyretken, sol sizlersiz, sizlerdiń arqańız, minekey, usı dárejege jettik, minekey. Balalı boldıq, kelinli boldıq, aqlıqlı boldıq. Bizler de úlken kisi boldıq, minekey. 50ge ketti jasımız. Raxmet, barlıq niyetlerińizge raxmet. Sol bárhama sizler de aldımızda aman bolıp, bizlerdiń sol 40 jıllıq, 50 jıllıǵımızda da usınday, áytewir, tórimizden orın alıp, sol aldımızda oynap-kúlip júre beriń. Raxmet, mına bergen tárbiyańızǵa raxmet, minekey, bilimińizge raxmet. Qudayǵa mıń qátle shúkir, áytewir, usı sonıń arqasında, minekey, usınday azamat qızlar, jigitler bolıp jetilisip atırmız. Sol raxmet niyetlerińizge, tileklerińizge. Ay, raxmet. Aytılǵan jaqsı tilekler Alla dárgayında qabıl bolsın dep qalamız. Qáne, marhamat. Minekey, assalawma áleykum, ustazlar. Búgingi bayramıńız qutlı bolsın. Aldımızda aman bolıń, hesh kimniń ornı joǵalmasın. Búgin kesheden beri sol marhum ustazlarımızdı esledik, doslarımızdı esledik. Qudayım, jatqan jerleri jarıq bolsın ustazlarımızdıń, doslarımızdıń. Ne demekshimiz endi, sol sóytip jaqsı niyetlerimiz kóp bolsın, aldımızda aman bolıń. Sizlerdiń arqańızda usı dárejege jettik. Bizlerdi kamalǵa keltirdińiz, ul-qızlarımızǵa da tárbiya berdińiz. Almaxan apa, hámmeńiz oqıtıp atırsız ǵoy ul-qızlarımızdı. Sizlerdiń jolıńızdı bersin ul-qızlarımızǵa. Qudayım, sol mártebelerińiz bálent bolıp, otırǵan ornıńız tórden bolıp, aldımızda aman bolıń. Bayram menen jáne bir márte qutlıqlaymız. Qudayım, jıldan jılǵa sóytip júre bergeysiz, jasarıp. Al, assalawma áleykum, ustazlar. Mına búgingi ulıstıń ullı kúni, 1-oktyabr bayramı menen shın júregimnen qutlıqlayman. Klasslaslarım hám ózimniń atımnan. Mına usı aldımızda, tórimizde aman-saw, usóytip kúlip-oynap, júzińiz jarqın júre bergeysiz. Siziń sol jolıńızdı berip, meni baya Orazbay muǵallim baqıratın edi bizlerge, Qudayım, muǵallim bolǵaysız dep. Sol pátiya, sol ǵarǵıs maǵan keldi me? Bir kishkentayımızda baqıratın edi, Qudayım, muǵallim bolǵaysız dep baqırǵanı yadımda edi. Endi maǵan túsken shıǵar. Qudayǵa shúkir, sol sizlerdiń arqańızda, rastan hám ulımızdı, qızlarımızdı oqıtıp atırsız. Usı mashaqatlı hám maqtanıshlı kásibińizde bir tabıslar tileymen. Aman bolıń aldımızda. Usınday jaqsı kúnde 40, 50 jıllıǵımızda da usı sizlerdi kóriw, sóytip tosa aytıp, pátiya beriw buyırsın tórt kóz túwel hámmemizge. Al, jáne bir márte bayramlarıńız benen. Ay, raxmet. Ustazlarımız aldımızda aman bolsın. Baǵana mektepte kórip atırman, ásten qapıdan sıǵalap qarap turman. Hesh kim, 30 jıl ótse de, 30 jıl degen hám az waqıt emes. Hesh kim ózgermegen. Sol mektepte qanday shawqım boladı, baǵana da 30 jıldan keyin sol shawqım bolıp atırıptı klassta. Salamat bolasızlar. Raxmet deymiz. Endi Bozorda restoranınıń taǵamı tartılıp atırıptı. Bárshe miymanlarımızǵa jaǵımlı ishtey tileymiz. Marhamat. Ol gezde bári de bárshe miymanlarımız, húrmetli ustazlarımız. Yoshamas. Áne, ustazlar, yoshamas. Hop! Haw, qaytaman deydi ǵo mınaw. Búgin dem alıs ǵo. Ya, dem alıs joq. Ne qıldıq? Baǵana kóp edik ǵo, azayıp qaldıq ǵo. Qáne, onda viktorinalıq oyınımızdı baslay bereyik pe? Ruxsat bolsa, viktorinalıq oyınımızdı baslaymız. Qáne, maǵan usı jerdegi oqıwshı qızlar shıǵamız, qáne, oqıwshı qızlar. Oqıwshı qızlar, hámmemiz shıǵamız. Ózi az hám saz ekenbiz. Bir-birinen shıraylı qızlar kelemiz, qáne. Oqıwshı qızlar, hámmemiz kelemiz, oqıwshı qızlar, viktorinalıq oyında. Ózlerimizdiń bayramdı ózlerimiz qızdırmasaq, sırttan birew kelip qızdırıp berip ketpeydi. Kelemiz, qáne, oqıwshı qızlar. Kele qoyıń, kele qoyıń. Salamat bolasızlar, kele qoyıń, á, áne. Qayaqta? Kele qoyıń, kele qoyıń, qızlar. Awa, hámme. Óz hámmemiz deytindey, óz sanawlı qız. Biraq ánerge podarkanı úyip qoyıs, bilmeymen, onı kimge beretindi, házir ózim alıp qaytaman ba awısqan. Salamat bolasızlar. Mına stol kim o? Mına stolda qurdaslar ma? Qurdaslar hám shıǵamız, qáne, ózi azǵantay ekenbiz. Keliń, podarka kóp ánerde. Házir solayınsha oynatpay-aq berip jiberemen, ashıwım kelse. Keliń, qurdaslar, yaq. Házir sizler shıqpasańız, ana jigitlerińizdi shıǵaraman qaslarına, yaqshı ma? Keliń, keliń. Kel, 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 qızlar. Qurdaslar, kele qoyıń, qáne. Qurdas apalarımız, keliń, qáne. Qırmızı apa, keliń. Keliń, apalar. Keliń, keliń. Bir bayramda kewil kótermesek, endi qashan kewil kóteremiz, tandırıshqay, keliń. Awa, súwretlerdi qoya ber, hesh kim alıp ketpeydi. Kamera bar, awa. Islemeydi dep qoysań, ya. Isleydi, oynap aytaman. Keldik pe? Neshew boldıq, qáne? Tak. Qáne, bir qatar tanısıp alayıq, qáne, bir qatar. Ásteyin bir shetten. Atıńız kim o? Tamara. Tamara. Neshinshi klassań dep qoysań. Atıńız kim o? Turǵanay. Aha. Dárbiyke. Aha. Lala. Lala. Dilbar. Dilbar. Malika. Malika. Sholpan. Sholpan. Qırmızı. Aha. Asiya. Aha. Kamila. Aha. Haw, siz ne? Ho. Tak. Boldı ma, qızlar bar ma? Kel, kel. Kel, haw, usı bayramda kewil kótermesek, qashan kewil kóteremiz, Tandarshıqay? Bir maydan oynap kúlgenge ne jetsin usı bayramda? Keliń. Kel, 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 apa. Kelse. Haw, qorqatın zat emes, podarka alıp keteseń, ne qıptı? Kel. Boldı ma, jáne kim qaldı? Marjan. Ne qılıp atır bul? Esaplasıp atır ǵo. Buxgalter ma deymen, ya? Klasstıń buxgalteri ǵo. Aqsha jıynaǵan joqsań ba? Kele qoyıń, kele qoyıń, qáne. Klasstıń qızları, qurdaslar. Klasstıń qızı neshew klassta? Oy, oy, abıroy tóktiń-aw. Klasstıń qızı neshew? 14 oqıwshı edik. Ya, qız 14 pa? Qız, qız 14. Onda ne mınaw azǵantay? E, Qazaqstandaǵılar kele almay. Usı jerde neshew, yaqshı? Jetew. Jetew. Tak, ekew, tórt, altaw. Birew. Jetew. Jeti qız boldıq pa? Qurdaslar neshew mına jerde? Besewmiz be? Besewmiz, ya? Keliń, aldıǵa. Nege úrkip tursız? Qorqıp tursız. Birew-birewinen úrkip tur, ekewi eki jaqqa bólinip alǵan. Nege aralasıp? Yaqshı. Házir onda muzıka boladı. Tancıǵa jaqsılap oynaymız, yaqshı ma? Kewildi kóterip, sóytip, muzıka toqtaǵannan keyin qushaqlasıp qalıw oyını boladı, yaqshı ma? Júdá qızıq boladı házir. Aralasamız, yaqshı ma? Biraq ózińiz benen ózińiz ketip qalmań. Kettik qáne. Aralasıp oynaymız qáne, muzıka. Hey! Shayda boldım kózlerińniń qarasıǵa, uzın bosay shashlarińniń qarasıǵa. Ahey! Boldı endi nazlarıńnı qoygil axı, rehmiń kelsin bir onanıń balasıǵa. Ahey! Shayda boldım kózlerińniń qarasına, uzın bosay shashlarıńnıń qarasına. Boldı endi nazlarıńnı qoydım axı. Salamat bolasız. Stop. Haw, ele aytpadım ǵoy, ne bále? Haw, ele. Muzıka dawam etemiz. Besew. Besew, besew, besew. A, biyshara ana ekewi qalıp qoydı. Sizlerdi qospadı-aw. Ya mınanı klasstıń qızı dep sıylaǵan joq, ya mınanı qurdas dep sıylaǵan joq. Ózi zorǵa shıǵıp edi mınaw. Salamat bolasızlar. Keliń, keliń, qáne. Ekewińiz eki podarkini tarqatıp jibereyin. Qayaqta jańaǵı eki qatnasıwshımız? Endi podarklerimiz bar, yaqshı ma? Házir usıdan keyin qaytadan bir igra ótkeremiz. Qayaqta jańa birewi? Áne, raxmet. Ornımızǵa otırıp turamız. Dawam etemiz, qáne, marhamat. 10 qatnasıwshı qaldıq pa? Ey! Stop! Úshew! Úsh, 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 úsh! Ay, salamat bolasızlar. Hoppa! Qayaqta jańa qatnasıwshımız, qayaqta? Siz be? Marhamat. Dawam etemiz, qáne, marhamat. Toǵız qatnasıwshı qaldıq. Hey, hey, hey! Hey, hey, hey! Hey, hey, hey! Seniń aqılıń alǵan, sezimler qıynap janǵan, ózińnen umıt dárman, dárman. Stop, ekew. Ekew, ekew. Oy, oy, ana eki klasstıń qızına qarasa, bolmasa mına ekewi qushaqlasıp edi, anaw mınanı kórip qaldı da, deyim. Áste mına partalasına qaray awıp baratır, uyalmay. Salamat bolasızlar. O, Narǵız apa. Mine, bayramnan estelik. Kettik, qáne, dawam etemiz, qáne, marhamat. He, sekirip-sekirip oynaymız, qáne. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Hey, hey, hey! Quwanayıq búgin tek, kóńildi muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin, úshew. Eki klass. Mına smayliktey bolıp kúlip júriń, yaqshı ma? Hárdayım, mine. Raxmet, abayla, abayla. Dawam etemiz, qáne, marhamat. Neshe qatnas? Qoyıp tur, qoyıp tur. Neshew qaldıq, qáne? Eki qurdas, tórt qız qaldıq pa? Kettik, qáne, qurdaslar. Bermeymiz abıraydı, kettik, qáne. Ha! Hop! Ha! Arıqta suwlar shıldır-shıldır. Mına klasstıń qızları basıp ketti ǵoy. Menge bıdır-bıdır. Qara, ahwalım júdá xapa. Meni bir márte kúldir-kúldir. Arıqta suwlar shıldır-shıldır. Stop! Mına jańa utılǵanlar hám aralasıp ketken joq pa? Qoyıp tur, az podarok jetkere almay qalaman sizlerge. Áytewir, kóbeyip ketti, klasstıń qızları basıp ketti mına jerde. Eplep, ya, mına qurdaslardı ısırıp jiberejaqsız ba? Yaq, yaq. Qáne, bolǵan ma, mına úshewimiz qaldıq pa? Boldı, boldı. Úsh klasstıń qızı, tórt klasstıń qızı, ekew qurdas. Kettik, qáne, muzıka. Ha! Assalawma áleykum, áziz doslar. Házirgi qosıǵımız bayaǵı awılda ósken qızǵaldaq qızlar ushın arnaladı. Húrmet penen, Ájiniyaz! Stop! Tórtew! Tórt! Áste, áste. Oy, oy, uyatın aytıp jibershi, uyatın aytıp jibershi. Eki qurdası ári-beri uta qoysın dep tur. Mına, uyalmay qurdaslardı shıǵarıp jiberdiń, ma. Mına smayliktey bolıp kúlip júriń hárdayım, yaqshı ma? Mine, raxmet. Háy, epledińiz-ay, klasstıń qızları, ya? Óz-ózimiz qaldıq pa? Endi arqayın oynayıq, ya? Kettik, qáne, muzıka. Hey! Berman, ortaǵa kelemiz, ortaǵa. Keshe-kúndiz seni oylap, seni, seni izledim. Kósheńde qarawıllap, túnde, túnde gezgenim. Ashıǵıńman, qosıǵımsań, nege, nege sezbediń? Keshe-kúndiz seni oylap, seni, seni izledim. Kósheńizde qarawıllap, túnde, túnde gezgenim. Ashıǵıńman, qosıǵımsań, nege, nege. Stop, úshew. Oy! Seniń formań bólek dedi-aw, ya? Salamat bolasızlar. Hoppa! Sırǵanamay qalıp ketip qalarmız-aw ayaǵımız. Marhamat. Usı smayliktey bolıp kúlip júriń, yaqshı ma? Yaqshı deydi. Kettik, qáne, úsh qatnasıwshımız qaldı. Muzıka! Qáne, shaqqan-shaqqan jaqsılap oynaymız, qáne. Hey! Ahey! Jigit qızdı unatar, qız jigitti jılatar. Ashılmaǵan paqırdı gúli quwratar. Aqqan dárya aqsa. Stop, ekew, ekew. A, jańa bilinip atır, ya, kimniń kim ekeni, ya? Kóre almaydı, ya? Raxmet. Dawam etemiz, qáne, marhamat. Endi eki qatnasıwshımız, kel, qoyıp tur, stop. Eki qatnasıwshımız qaldı. Házir birinshi orın jeńimpazın anıqlaymız. Eki qatnasıwshı, eki klasslas, jańa partada birge otıramız degen sizler me edińiz? Ekewińiz bir partada otırasız. Oy, aqırına sheyin jetip keldińiz, ya? Molodec, keliń, ortaǵa keliń. Endi eki partalastı ayıramız ekige. Ekewińiz óz aldıńızǵa juwap beresiz, yaqshı ma? Battl boladı házir, eki klasslastıń arasında oynap jarısamız. Muzıka boladı, kettik. Oynap jarısamız. E, kim jaqsı oynaydı, qáne? A! ketti, jaz ketti, sezgen joqsań, qızǵaldaq. Bul muhabbat ózgetti, ózgermesin, qızǵaldaq. Yashańız, yashańız, yashańız. Qızǵaldaǵım, qızǵaldaq, ármansıń-aw talayǵa. Xorezmshe tayarlap, Xorezmshe. Gúl sıylasam jaray ma? Kóylek gúlshara, oynaǵanıń qara, shashıń taram-taram, saǵınǵanda jaman. Kóylek gúlshara, oynaǵanıń qara, shashıń taram-taram, saǵınǵanda jaman. Stop! Bir Xorezmshe ber qáne mına. Apalar, házir ele ashılıspay atırıptı. Xorezmshege ház etip oynap beriń qáne, qáne. Ahey! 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 Ahey, ahey! Stop, stop. Eki qızımızǵa sawǵaların beremiz. Ekewińizge birdey sawǵa. Raxmet. Awızbirshilikte ayırılmay júre beriń, yaqshı ma? Partalaspız bizler de. Raxmet. Oynaǵan ayaq-qollarıńız talmasın. Tak, mına jerde eki podarka qaldı. Házir eki podarkanı berip jiberemen. Baǵanaǵı muzıkalar tayın ba, Abat? Házir men muzıka qoyaman. Otırıp ala beriń, otırıp ala beriń. Bul jerde tek anaw shıǵadı, mınaw shıǵadı degen shárt emes. Ustazlarımızdan shıqsa da boladı, qálegen adam shıqsa boladı bul shártke. Bir qosıq qoyıladı, 10-15 sekund, sol qosıqtıń qanday qosıq ekenin tawıp, qol kóterip ortaǵa shıǵıp, sol qosıqtan bir kuplet qosıq atqarıp beriw kerek. Túsinikli me? Hámmemiz biletin qosıqlar qoyıladı, álbette. Túsinikli me? Bul oyınǵa hámme qatnasıwı múmkin. Pálen adam dep aytpayman. Kettik qáne, muzıka tayın bolsa. Stop, qanday qosıq? Ke. Aydınlar, qaraqalpaqsha. Aydınlar qosıǵı. Qol shapalaqlar bolsın. Kel, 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 aja. Haw, endi bir kuplet aytıp beriw shárti menen endi. Qáne, usınday da talantlar shıǵadı ortaǵa. Kelemiz, qáne, marhamat. Eslep seni úyden shıqtım dalaǵa, áste keldim teńiz boyın jaǵalap. Kún batsa da tınbay ushar shaq-shaq shaǵala. Yar kórinbes alıslarǵa qarasam. Aydınlar, aydınlar, shalqar aydınlar, bizden sáwer yarǵa sálem aytıńlar. Tolqınlar, yarımdı alıp qaytıńlar. Yar kórinbes alıslarǵa qarasam. Raxmet, hawazıńız talmasın dep qalamız, qáne, marhamat. Mınaw neme, kofe demlep ishetin be ishine? Ma, hawazıń talmasın, ıssı-ıssı kofeler demlep, yaqshı ma, jaǵa, salamat bol. Kettik, ekinshi muzıka. Ahey! Kim aytadı, qáne, qaysı qosıq? Stop! Qaysı qosıq? Kim o? Kim o, kim o, kim o? Aytıp bilmeytinlerden shıǵadı ózi túrli bále. Kelemiz. Kel, gózzalım eken, tawıp tursań, ya, qaysı qosıq? Karamatdin Xitjanovtıń aytatın qosıǵı. Aha. Karamatdin Xitjanov, avtorı menen biledi ekensiz. Qáne, bir kuplet az-maz. Aw, bilmeymen degen bolmaydı. Mına jerde ustazlarımız bar. Ele de mına jerde muzıka muǵallimi bolmay turıptı, ya, muzıka muǵallimi bar ma, ya? Qáne? Yaq, ayt. Kel, gózzalım. Kel, gózzalım, kel, gózzalım. Bilmeymen, ayt. O, onda keyingi muzıka, otıramız. Keyingi muzıkanı qoyamız, qáne. O! Stop! Qanday qosıq, kim biledi? Qáne, qol kóterip shıǵıń. Kel, Qırmızı apa. Qurdaslardan hám shıǵadı eken ǵoy, áne, bas bayraqqa, ya? Qanday qosıq? Janım anam. Aha. Bir kuplet esitemiz, marhamat. Qanday bas? Jas gezimnen taza tutıp kútti. Sol ma edi? Basqa ma edi? Jan anam, mehribanım anam, saǵındım men seni, mehribanım anam. Aytıń qarań da, hámme ház etip esitip atır eken-aw, hay. Raxmet, ma. Podarka sizge bayramnan. Boldı ma? Podarkalar qalmadı ǵoy, mına jerde igranıń podarkaları, ya? Salamat bolsızlar. Endi bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarda dawam etemiz, qáne, marhamat. Oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz aǵayinlerdi, bárshe ustaz. Kelinshekler hám qurdaslar hám shıǵamız, qáne. Jigitlerimizdiń qaslarına turıp alıp kelip. Semeyniy, semyalarıńızǵa podarka beriledi házir. Kel. Berman, ortada turıp alayıq, qáne, aǵalar. Keliń, keliń. Oqıwshılar, aǵalar, keliń. Berman, ortaǵa jaqınlayıq, qáne, ortada turayıq, awızda turıp qalmayıq. Miymanlardıń bári mına jaqta, qáne. Qáne. Qızlar tapsıramız ba, klasstıń qızları tapsırajaq pa? Ma, marhamat, mikrofon sizge. Muzıka, raxmet. Hámmemizge usı búgingi bayramımız qutlı bolsın. Qudayım usı kúnlerge jetkergenine Quday taalamızǵa mıń-mıń shúkirlik etemiz. Minekey, qızlardıń atınan, ya, ulıwma klasslaslardıń atınan podarkimiz qoyayıq, sonı tapsırıwǵa ruxsat etseńiz, bir-birimizge. Raxmet. Endi qurdan-qur tapsıra bermeytin shıǵar, qıtay sóylep tapsırıw kerek ǵoy. Marhamat, tapsıramız. Klasslaslarǵa. Salamat bolsın. Hár kim ózine jaqın adamına baradı, ya? Bir shetten tapsıra beremiz. Qáne, hesh kim qalıp qoymadı ma? Endi qızlarǵa podarka bar ma? Qızlardıń ózleri berip, podarka. Ay, raxmet, aǵa, saw bolıń. Endi qızlar kelip turıptı mına jerde, qızlar. Klasstıń qızları, keliń. Klasstıń qızları, keliń, berman qaray. Bitta poryadka menen isleyik, poryadka menen, qáne. Áne. Úyge barǵanda balıq quwırıp beredi eken, mına tabanlar menen bar eken da. Boldı ma? Tapsırıp boldıq pa? Jańa sumkalar qurdaslarǵa bárine berildi me? Biz qurdaslardıń podarkaları. Mına jerdegi ne bar? Jáne bir zatlar qalıp qoyǵan ǵoy, qalıp qoymasın. Umıtılıp qalıp qoymasın. Iyeleri bar ma? Boldı, salamat bolasızlar. Boldı ma? Tapsıratın zat joq pa? Boldı ma? Endi bir qazaqstanshı qızlardıń hám sawǵaları bar eken. Mine, kameraǵa qarap turıp aytayıq, erteń YouTube'tan kóredi ǵoy. Qazaqstanshı qızlar, jigitler, mına jerde sizlerdiń podarkańız qaldı, yaqshı ma? Mına qızlardan, balalardan alarsız ózlerińiz. Oń bolsın, 30 jıllıqlar. Salamat bolsınlar. Endi usı jerde usınday awızbirshilikti shólkemlestirgen jigitlerge, qızlarǵa raxmet aytamız. Usınday awızbirshiligimizge kóz tiymesin. Endi bir ustazlardan bir pátiya duwaların alsaq, ya? Odan keyin oyın-zawıqlarımızdı dawam ettire beremiz. Marhamat, keliń, qáne. Jaw menen jer kógerer, duwa menen el kógerer deydi. Keliń, qızlar, balalar, oqıwshılar. Marhamat, jası úlken aqsaqal ustazlarımızdan bir aq pátiyaların alamız, marhamat. Qızlar. Endi atalardı yapar, altın alma, duwa altın emes pe deydi. Raxmet birinshi. Duwa biziń hár waqıtta ózimizge, ómirimizge jaqsı tárepleri bar bunıń. Dayım sol qosılǵanlarıńız benen qosaǵanına úlken bir usı eldiń qaysıńız qay jaqta bolmańız, aman bolıńlar. Jaqsı qatnasıńlar bir-birińiz benen, balalarıńız qatnassın, Aqlıqlarıńız qatnassın, aqlıqlarıńız kóp bolsın, Qudayım. Ónip ósińler, raxmet. Búgin sizlerdi Alla sıylap, dáwlet jorǵalarıńız túrmesin, hár waqıtta júzlerińizde kúlki bolsın, salamat bolıń. Raxmet. Al, húrmetli oqıwshılarım, sizlerdi, bizlerdi sıylasańız, ustazlardı, sizlerdi Quda sıylasın. Sol mártebeńiz tassın, boylarıńız óssin, burınǵıdan. Niyetlerińiz assın. Mine, sizlerge minnetdarmız, mine. Mámleket bilmey emes, ánglishan tili, keyin nemis tili, bárligin aytıp atır. Bunıń duwası mıńlarlı duwa. Sizler mártebeli bolsańız, bizler úlken qorsan bolamız. Kelesi alǵa qoyǵan niyetlerińiz barlıq waqtında orınlanıp, semyańızda awızbirshilikli, tolı dasturxan, sol barsaq, sol jaqsı niyetlerde bir ushırassaq, sol kewlimiz ashıq kewil menen ushırasayıq. Mártebeli bolıńlar, bassın, assın, tolsın, barlıq waqtında tasıp tolsın. Hámmeńizdi eske alıp, pátiyasın alıp, sizlerdiń ózlerińizge bekkem densawlıq tileymen, shańaraǵıńızda awızbirshilik bolsın, Qudayım. Ul-qızlarıńızdan da ózlerińizge úlken baxıtlı jetise bersin. Amanlıq bolsın. Bekpolat aǵa. Aytıń, aytıń. Bekpolat aǵa, aytıń. Húrmetli oqıwshılar, ustazlar, minekey, hár bir diyqannıń tiykarǵı maqseti niyeti ónim alıw edi. Muǵallimniń eń tiykarǵı ónimi sizlersiz. Minekey, aldımızda aman-esen, saw-salamat, minekey, búgingi kúni kórisip otırǵan ekenbiz. Qudayım hámme waqıt aldımızda aman bolıń. Neni niyet etken bolsańız, niyetińizge jetiń, maqsetińizge jetkensizler. Qudayım keleshekte jáne de usınday ushırasıwlardıń ishinde nesip etip otıra bergeysiz. Qádemlerińiz qutlı bolsın. Raxmet xızmetlerińizge. Amin. Allahu akbar. Sol kúni menen aytılǵan tileklerdiń bári qabıl bolsın. Kóp bilsin, kóptiń bereketin bersin deytin sol ǵoy. Ilayım sol, az bolıń, saz bolıń dep búgin bárimiz bas qosıp, jıynalıp, sonday mazmunlı bolıp atırıptı bizler. Qayta jańa kóptiń ishi kewilli degendey, bizler ózlerimiz hám biraz jasarıp qaldıq, quwanıp atırmız. Sol kelip edik, baǵana Qonısbay aǵa barsam ba eken, barmasam ba eken, Qonısbay aǵa da sol dedim dep kelip, mına kóptiń ishi kewilli degen quwanıp atırmız. Sol pátiyamız da sol, tilegimiz de sol, sol ilayım sol hámme waqıt amanshılıq bolsın, jortqanda jolıńız bolsın, qıdırǵanda joldasıńız bolsın. 40 jigitler, ǵáyimeliler hámme waqıt jılawıńızda bolıp, hámme waqıt sol ómirden hesh waqıtta súrinbey, alǵa qádem basıp, Joldas aǵa da aytıp atır ǵoy jańa, bizler quwanamız dep. Sizler bizlerdiń maqtanıshımızsız. Sizlerdiń atıńızdı esitsek, hátteki sol Nókiste júrip Bozatawdıń atın esitsek, Nókiste júrip tórtinshi mekteptiń atın esitsek, bizler quwanamız. Sizlerdiń jeke-jeke atıńızdı esitiw bizlerge úlken maqtanısh, onı basqasha hesh qanday dey almayman. Jasıńız ósse, jasıńız úlkeyse bilesiz. Ilayım sol hámme waqıt maqtanıshımız bolıp júre bergeysiz. Aman bolǵaysız, saw-salamat bolǵaysız. Sonsha bizlerge húrmet, izzet kórsetip atırsız. Ózlerińizge bizlerden, bizlerden qaytpasa, perzentlerimizden Alladan qaytpay, Qudayım. Aman, saw-salamat bolıp, awızbirshiligińizdi bersin, mine, awızbirshilikti kórsetip atırsız. Jańa mına basqarǵan balamız da aytıp atırıptı ǵoy, ózin-ózi, dáslep adam ózin-ózi sıylaw kerek deydi. Óz-ózińizdi sıylap, bir-birińizge húrmet kórsetip atırsız. Bizlerge, ustazlarǵa húrmetińiz ulıwma basqasha ekenin túsinip otırıppız bizler. Ilayım saw bolıń, bizlerdiń jolımızdı, ornımızdı berip, sizler de úlken ustazlar bolıp, hámme waqıt jaqsı kúnlerińiz kóp bolǵay. Men jáne bir nárseni aytaman, qayta-qayta aylanıp júrmeymiz. Bizler 20 jıllıq bermedik, 30 jıllıq bermedik. Sonda qattı usınday shákirtlerimiz 20 jıllıq, 30 jıllıq bergen waqıtta qısmet keledi. Bizler aldınǵı tájiriybemizdi, úyrengenimizdi aytqanda, bıyıl júzimiz jarqın 45 jıllıqtı berip atırmız. Sonday bir kewilli, bir-birewimizdi kórip, bayaǵı mekteptegi balalıǵı, mekteptegi birewiniń jańaǵı birew-birewine tartısıwı degen nárse joq. Bir, hár birin qádirleydi, hár birin qásterleydi, birewiniń sózin birewi shóplep sonday. Ózi jas minse hám alısta júrse, birew-birewge qádirdan boladı. Nege, ilayım, qádirdanlar. nesip etkey. Saw-salamat bolǵaysız, aqlıǵım, saǵan da raxmet. Mına xızmettegi balalardıń hámmesine aman bolıń bári. Raxmet. Hámmesi jámlep, mına 30 jıl ótkerip atqan ekensiz. Quday sol bayramlarıńız qutlı bolsın. Usı ósip atqan perzentlerińizdiń quwanıshlı kúnlerin kórip ótiń. Sol aldımızda aman bolıń. Barsaq desek jaqsı edik, biraq quwanıshlı kúnlerińiz kóp bolsın. Allahqa pátiyalarıńız qabıl bolsın. Densawlıqlarıńız bekkem, jaqsı etip otırıp nesip ete bersin. Bayramlarıńız jáne bir márte oń bolsın. Raxmet. Raxmet. Tap qoyǵan jeri bar eken. Ekinshi, bul mekteplerdi tarqatıw ańsat emes. Buǵan bir ayday waqıt kerek. Birewi Qazaqstanda, birewi úlken rayonlarda jıynaǵan. Shólkemlestiriw komissiyası, shólkemlestiriwshiler kúnine kóp raxmet, júdá kóp raxmet. Úshinshi, mına xızmet etken bul jerde jigitler bar, bul jerdegi sırttan kelgen jigitler bar, tayarlaǵan jigitler bar, kápelli kiygen. Hámmesine raxmet. Raxmet, salamat bolıń, raxmet. Taqlaǵan ǵoy jańa. Alla taala hámmeńizdi qollap-quwatlap, hár bir shańaraqqa baxıt soǵılsın. Allahım uzaq ómir berip, mártebe dáwletli bolıp, hámmemiz shıqtı halalımız benen ómirdiń, Allanıń bergen barlıq ırısqı-nemetlerin kóre bergeysiz. Alla riyza bolsın, jayǵan dasturxanıńızǵa, sabalarıńızǵa Qudayım amanlıqta esitip kórsetken. Mına jerde eki kúyew balamız, jası bir, sizlerge bir pátiya beriń sizlerge. Kúyew bala, turıń endi, pátiya beriń. Yaqshı, minekey, eń birinshi ustazlardıń bayramıńız qutlı bolsın. Qudayım shańaraǵıńızda amanshılıq bolsın. Minekey, 78-diń 30 jıllıq, mine, 30 jılıńız oń bolsın. Qudayım bala-shaǵańız aman bolsın, jumıslarıńızda tabıs bolsın. Mine, sol 30 jıllıqtı shólkemlestirip atqan qız-jigitlerge de raxmet. Mine, ustazlarım jaqsı tilek aytıp atır. Sizlerdiń shańaraǵıńızda hámiyshe toy bolsın, jaqsı kún bolsın. Bere, batır aytsa. Ey, kúyew. Kúyew. Batır erteń dármeke barǵan dep aytaman. Náwbetti beremiz, qáne, marhamat, sóytip, mına 1978-jılǵı jigit-qızlardı wazıypasınan azat etemiz. Marhamat, ortamızda estafeta tayın ba? Tayın eken. Kelemiz, qáne. 1978-jılǵı tuwılǵan jigit-qızlardı, jigitlerdi ortamızǵa mirát etemiz hám de onıń izbasarların ortamızǵa mirát etemiz, miymanlarımızdı, marhamat. Malika apa, keliń. Marhamat. Al, minekey, inilerim dep qoyayın. Bizlerden keyin kiyatırsızlar endi. Minekey, mına bizlerdiń jolımızdı bersin. Minekey, 30 jıllıq berip atır. Qudayım, endigisi sizlerdiki. Sol aman-esen, soǵan jetip, tórt kóz túwel. Sol mına estafetanı qabıllap aladı endi. Sizler endigi jılı sol ekewińiz júgiresiz sodan keyin. Ayaǵıńız awırǵansha usı neni ne qılıp. Mınaw estafetańız, mına, qabıl alasız sizler de. Endigi jılı sonı 80-jıllarǵa beresiz, ana izińizdegilerge. Awa. Srok ótip ketedi, 3 jıl kerek, ana, sóytip, ana basqasın beresiz, shıǵarasın. Awa. Ber. Al, al. Tileklerińizdi aytıńız, aǵalar. Al, yaqshı, búgingi jası úlken, jası kishi ustazlarımızdıń tilegi aytmasın, tilekleri qabıl bolsın, bayramımız qutlı bolsın. Ne qılayın, sol kúni menen aq ustazlarımız jaqsı tilek aytıp atır, sol tilekke qosılamız, Qudayım, bayramlarǵa jete bereyik, Qudayım, sol mına aldımızda aǵalarımız 30 jıl bolǵan eken, Qudayım solardıń jolın bersin. Bayramlar jáne bir márte qutlı bolsın. Hámmeńizge oń bolsın, úylerińizde toy bolsın. Oynap kúlip, tórt kóz túwel jete bereyik. Raxmet, aǵalar. Al, estafeta sizlerge tapsırıldı. Sizlerge moynıńızǵa wazıypa, yaqshı ma? Endigi jılı Quda qálese, ájayıp qılıp, ashayın ba deydi. Ájayıp qılıp, мощный qılıp shólkemlestiriw sizlerdiń moynıńızǵa. Salamat bolsa. Burınǵı waqıtları ózinen bir jas úlken, eki jas úlken bolsa, da esiteyik qáne. Bir-eki jas úlken bolsa, ózinen kishkentaylardan nalog basatın bolǵan, kishkentaylardan talap etip alatın bolǵan. Házir zamannıń rawajlanıwı, xalqımızdıń mádeniyatınıń ósiwi, ózinen kishkentaylarǵa izzet kórsetip, estafeta tapsırıp atırıptı. Bir qol shapalaq bolsın, ázizler. Sóytip dawam ete beriń. Jigitler, sizlerge onda moynıńızǵa aldıńız. Endigi jılı, Quda qálese, bunnan da zor qılıp shólkemlestiremiz, Quda qálese. Sol jerde bizler hám xızmette bolǵaymız dep. Boladı, raxmet. Boldı ma? Al, taǵı burın nalog basatın edi dep qaytarsın urıp jibermeń, yaqshı ma? Maxmud aǵa, boldı ma? Kewliń ornına tústi me? Qutıldıń ba wazıypadan? Raxmet, aǵa. Shólkemlestiriwshi, júgirip júrgen jigit-qızlarǵa jáne bir márte óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz hám usı jigit-qızlarǵa mına qol shapalaqlar bolsın, qáne, sawǵaǵa qol shapalaqlar, marhamat, shólkemlestiriwshi jigit-qızlarımızǵa. Endi, ázizler, súwretke túsip hám boldıq. Bólimlerdiń bárin atqarıp boldıq. Endi bir qatar ájayıp oyın-zawıqlarǵa náwbetti beremiz. Men de óz gezegimde usı orında ózimniń xızmetimdi juwmaqlayman. Qalǵan jaǵında oyın-zawıqlar menen dawam etemiz. Qáne, marhamat, bayramnıń, toydıń sáni oyın-zawıq deymiz. Qáne, marhamat. Salamat bolasızlar. Muzıka tayın bolsa, oyın-zawıqlarǵa bárshe miymanlarımızdı mirát etemiz. Qáne, ustazlarımızdı, klasslaslarımızdı. Marhamat, doslarımız. usı 30 jıllıqtı belgilep atırǵan qızlarımız, balalarımızǵa bekkem densawlıq, tolı semyalarında tolı dasturxan, semya aǵzaları menen birlikte barlıq waqıtta jaqsı eki eldiń tóbesinde shıqsın. Biz kelsek, bizdi sıylasaq, Quda sıylasın. Sizler sol máńgi, jańaǵı biziń Mámbetáliy aytqanday, 80-i bola ma, 90-ı bola ma, Quday taalanıń bergen jılların belgilesin. Ózlerine bekkem densawlıq, birge klasslaslarına da bul dasturxan. Jańa kóz aldımızda esitip atırmız. Sol bolayın dep turǵanda, bolayın dep turǵanda kóp nársege duwshaqay bolıp atırmız degen. Endi jaǵında Qudayım barlıq waqıtta sizlerge mártebe, tolı dasturxan, awızbirshilik, semyańızǵa, mına kollektivińizge úlken mártebe tileymen. Barlıq waqtında sizler menen bizler maqtanayıq. Sol maqtanǵanda da tolı maqtanayıq. Barlıq waqtında sol máńgi quwanıshımız kóp bolsın.